Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Rong rup chukim ponlo putangte rong asar rup asar dovek nangji. Ansi rong rup chali chalong pon abang doji. Lasi Karbi atum ke hako ahut pen semi Rukasen Rongkim aporom puthi pensi nonpu an semi rong asar nangbat bom ajutang semi nangklem bom vang bom ason thakthak si. Rukasen Rongkim aporom puthi ajutang pen semi Bidaram Ronghang pen semi rong asar bat ponlo. Diphu rong mirdan pen kachikoinot Bidaram Ronghang arong semi kachari chalom ponji aphan rong asar dovek nangji pu pen rong arat atum chedon sar pen Jakhong niphai nerkep arni Karbi aron purom puthi pen choklim pensi Bidaram Ronghang aphan man kedo Karbi poho pen phung ponsi aron ateng pen rong asar bat ponlo. Rong asar Bidaram Ronghang aphan rong asar kebat pon along Vophong asar Longsing Bey, Hema asar, Longri asar, rong akleng sarpo klengdun pen danglok rong amekar atum anta chetongdunsi mesen pen Bidaram Ronghang aphan rong asar kebat mesen pen pachun pon. Diphu rong mirdan along a program mate amei kebi nangkok athe labangke ilitum so Karbi atum, Karbi akhei ke non pen pini penap pen kali ho bang Rukasen pinchong pinthi Harbamon Rukasen akai pen bang e sar kebat lar kebat ma sar kecho lar kecho pulo tangte e man kehang peng kehang aron dokok ba tangte sar kebat lar kebat so ke kethon ingni kethon labangso aron atang bang ako pensi bang kebi tekang. Labangso si pini alangli Bidaram Ronghang alangli apun kechok achak kechok ari ase akeng ase kechok lasi recho kethe athenglo pusi sar kreni pen ingvaipet si alangliphan sar pini bat ponlo. Lasi ilitum Karbi akhei ke ilitum so Karbi atum ke madu sitame sar lar si kechoji ba rong rup si kechokimji pulo tangte la non ason Muniram pu bo. O Bidaram Ronghang asonthot si non ason sar lar hangpet si ahem vo avi phak avi pabu long nangji, vopi thak pi that nangji, kangmoi kalangdang ru long nangji, sa alin doma alin kove alin bithi alin sar habe kiru pu ke lahelo, non ta theklong lorlo. Lasi lathonthot si manu puti ta klem nangji. Lake ilitum ke dhorom alam vangve mate ayat vangve mane ilitum Karbi akhei pu ke jitu non ta je Kristan le sar chuji pu atum ta sir Kristan arong ta do. Ene kangbura puchot abangke man edetji sita chi-evek chisongvek nangji. E aron kimi atum pusita arlong chu atum pusitame rong chokimi sar si chuji pulo tangte non pini keklem asonthot Ronghang arong along keklem asonthot si madu sita lasi klem nangji. Lake itum Karbi ajutang pinak, Karbi anim pinak, Karbi aron pinak apotsi lake son adhorom son dhorom pupe. Ilitum Karbi akhei anke sar lar si kechoji, recho kethe si kemanji abang, rat det si kechariji abang pulote isi apulu along pen isi arong along pen ke inut recho do nangji. Lasi pini recho lo lahelo, netum sar kreni chetong pensi bat tekanglo. Si la-an si alam thing tang. Rong amekar atum chedon sar pen rong asar kehok pon thek apot rong asar Bidaram Ronghang pen semi rong amekar sar lar atum aphan kachoro pajir pon. Lapen rong rup along kepangri pangdon kelang chari ponji aphan un-an ken ke bor-i ponpo pusi rong asar Bidaram Ronghang pen semi pachini pon. Neli arbung arphe pini neli chom chi-e along nangchetong thek apot neli suri suri kardom. Ayen, kardom. Te ahokpetlo, mo itum Vophong asar tame ningjelo. Hu itum ke Karbi akhei abangke hu Rukasen along ahutsi alang Nongkulara anglong along rong langlamlo, labangsi daksi rong buchelo, lason sor ta saksi madu sitame Karbi along itum ajutang along ke la sar, vo phak avi buronai lasi achom itinji. Lasi jo kangbura jongjong pu abangke no saru sarhang apor mane chukrak junkrak atum pen nangke achom chi-e lang pupo, van phun kechodeng ahut tame ipurat nangke sar chi-e lang ke van nanglo the pote therak meme alam do. Lasi neli choningri labangso message ateng neli message pi ingtung, kadokave sar atum sitame, chebatvelang atum sitame, ili aron ateng pen, Rukasen kapinchong tekang purom puthi ateng pen itum kadokave ta sar CAC achom aphan, Ronge aphansi kadokave ta chiningrilo, lapu te mo itum ta bang van peng, peng nangpidekdaji, lasi kadokave la non anta sar CA lang atum aphan neli pini laso message pen chiningrilo, nangtum ta prapjin pen neli asonthot poho, Vophong asar mate longri asar along pen poho chiphung inut pusi message pi ingtung. Kedukdet arat atum aphan matha ponsi government atum abangke PMAY-G ahemso sitame pipajir ponlo, lapen ke Karbi Anglong arat atum pen sitame labangso ahemso kelongdun atum penang an ke dolo. Bonsitame labangso ahem kekim kerang pon atum patang pon pameme mate kepatang ponpe atum ta do-olang. Lasonsi lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo pon Madhuram Terang arong sitame PMAY-G ahemso kekim kerang ponji aphan Sivoram Rongpi lapen Mohon Terang atum pen sitame contractor asai deng ponlo. Bonsitame aningkan plengdet sitame labangso ahemso kekim kerang pon patangte si nonke pangramso amatsi bikoklo. Kedukdet arat atum aphan kepanlongpi pon ahemso kekim kerang pon patang pipedet aphuthak sitame labangso ahavar arat atum pen ning kangsamse chepaklang pon. Lasi chiklo ejon joni angbong labangso ahem kekim kerang patang ponji aphansi labangso ahavar atum pen chiningri pon. Lapen Deopani local MAC Sarbon Kumar Telenga sitame labangso ahavar kahum damde pinsi rat atum kesung keboi sitame thangnat nangchinidunde pinlo. Labangso ahavar arat atum ke tovar keheno pen chenglok pini anta thangnat kachingthur asai sitame longdunde pinlang. Lasi prapjin pen tovar pen chenglok kaprek prek kachingthur asai amu sitame keklem ponji aphansi labangso ahavar arat atum pen chiningri pon. Ya, poisa ta ulai bang ta non ke avelo. Ulai laplo ma poisa ta? Oh. Ingdeng phli ne dolo, poisa ko laki do. Ta. Kathai ve lasi koson arkom pon. Ni la nanglitum aphan government pen nangkepi ahem kekim ke komantu pen anlo? Ningkan isi ke chok-ik kai po bo. Oh, oh, oh. Laso ahem non nelitum theklong ateng pute ting haihui avelang. Bangso kekim abangphu amen chini-ik ma? Subaram Rongpi. Oi, oi, oi. Ante nangli, alangliphan kopine mane laso ahem kepatang piji aphan kopine kachiningri dunji alam haihui doji ma? Alamthe ke lalo, nelitum aphan ke government pen nangpi pute ahem bang tang nangpo la avelo. Poisa bang ke ulai-ik laplo. Oh. Ahem bang tang nangpo. Poisa ke do-an ta ulai laplo ma? Ulai laplo. Ante la contractor kepu ke kopilo nangpatang piji pu ma? Patangji pulo alam keningje ke. Sitame tang bang tangtedetlo di? Tangtedetlo. Nangli men chethan-ik tha? Neli men ke Sermili Tokbi pi. Oh, labangso ahem komat amen pensi long-iklo ni? Neli hem asor amen pen. Amen kepu-ik ne? Son Terang. Oi, oi, ta cholo. Jakong niphai 28 arni abarim EM Roton Ingti Rongbonghat amethang ahem along pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along abarim EM Roton Ingti pen kaningje pon ateng ke, non kachari bom Parivartan pu kachipu asorkar BJP atum abang ke Article 244A mate Karbi Anglong arat akar-inai ahemprek abang ke kepachunji kalisi. Labangso Article 244A sitame kepavedetji aphansi alanglitum ke bor-i pon bomlo. Non kachari bom BJP atum ke khei hejan angbong party dhorom alam pensi rat atum aphan sitame bacharvoji aphansi sai keklem loklo. Lasi mo Congress atum jongsi jakong chevanglo putangte labangso Article 244A abang ke pachunvekpo pusi labangso pherangke amei along pen abarim EM Roton Ingti pen ningje pon. Mo arnisi jongsi small state jitu keklemji aphan kepi aphan jongsi abar sai deng ponlo pulote halaso ahut abang ke itum abang ini tolong pon pusta. BJP atum ke laso keklemji kali, kethak loklo ke ne non abang. Kepave loklo ke, paprai loklo ke. Lasi ST, SC go back. Lahai loksi keklemlo. La-anchot ta kali dhormo jati kepachibhong pen lahai kepaveji la kam loksi keklemlo ke. BJP kedo non pini arni ha Manipur along la-an agondur kethe ni ke bang ingsamri ke. Lasi lahai alam ke bang important nangpipelo. Lahai alam ke alangtum abang ke kopilo ma rat aphan keklempi abang aning hanghelo. Acha, ta sir, ante ako nombor hini abang ke lason henlo. BJP asorkar atum nangcharidet pen ningkan nerkep sirkep an plengtanglo non. Puvoiphit setame BJP asorkar nangkachari pen Bharat adet adang along akelar ason ason dopik. 2016-17 aningkan setame poisa nanglarlo. Lapen ke non penang 2024 setame lason thakthaksi Bharat adet along kacheriji aron atang amokha nanglartanglo. Non aron kimi ta puthot lar-etlo. Tangte lapuson aron, labangso aron kimi kelar aphuthak nangli mesen pu tong puji ma, matangte hingno pu tong puji ma, sir? Aron nangkelar mane alangtum abangke non thu abangke election 2024 hedi BJP atum ke kopiloma anara. Latum keningje abangke 400 par. 400 par jongsi BJP jongjong longlok pusonte hedi India angkangpi abangke nelitum le kaningje kalilo. Alangtum jitu non Nirmala Sitharaman apinang Prabhakar hai. Lasa meningjelo. Lapen jitu Satyapal Malik sita meningjelo. Je jongsi BJP 2024 jongsi alangtum sorkar form lo, majority vanglo pulote songbidhan ke larphitpo. Sita ning karong alam, pini abangke alangtum power vangvedet ma, India Alliance lapen Congress atum ke-ongdung ahongkhai kelong ajoine si lahai pen an ke non itum jokplotlo, lapen songbidhan sitame alangtum kelarji aphan non ningje haidan. Lasi India non amat monsam kedo lapen itum Christian atum punon, Buddhist atum punon, Jain atum punon, Muslim atum punon, lapen adhak jati so atum an ning arong ning kangsam ji butung isi atum kedolong ke hedi, ekmatro Congress lapen Indian Alliance atum hedi, India along sorkar keform along jakong kethudun avelo. Kopete ber rup rup po. Lasi result kangkleng ko sitame BJP sorkar atum Himanta Biswa Sarma ke police atum aphan toisi, ko-anlo church kedo, ko-anlo members kedo, ko-anlo baptisma ke lahai en ahongkha people en thap. Halahai ke pilo ma, me kekaiji abidi kali ma. Lasi rat atum matha nangji abangke ekmatro Congress pensi itum ning kangsam dolongji, ning arong dolongji, khei jati dhorom isivet sitame itum ning hangling hedi keklem chedam longji. Hala abangsi itum matha nangji. Lasi laso sorkar abangke amen kelar pen bhere, lapen rat atum property kejor pen bhere thangta ave, a performance zero lo ladak. Lasi ladak Himanta Biswa Sarma tame Assam Healing Prevention Act 2024 vanlo, lapen hala cow bill lahai si vanthap lo. Pilo baki keklem ke. Hospital along Pijush Hazarika minister ladak inaugurate nangkorilo, ambulance langno barak te speed thek ante. Di, ko-an abar latum kechelat pini anita. Along tin hospital ta mesak alangtum banai dei. So this government is not for the general people, not for the poor people, not for the needy, but for the capitalists. Lalo lama. Ante, angkangpi alam pen puthot bat phidet pen non methang constituency angkang alam ke puthot neli ako last question lo. Development aphuthak alam neli ako. Karlitang Sena Nat Choudhury arta ningkan 21 lapen Silchar asor lapen Karlitang Sena Nat Choudhury Delhi Chandpur Colony, South West Delhi flat alongsi kedo. Kedamtang Jakong niphai 27 arni Karlitang Sena Nat Choudhury pen aning kehang apinso Rajkumar Karlitang Sena Nat Choudhury aboha along an pali damlo lapen kopi koson pen lone alanglitum angbong lam chedanchot chedanchot ajok pensi Rajkumar abang Karlitang Sena Nat Choudhury aphan areng hupaso si apran armudetlo. Labangso abirta seme Delhi raikom sakhi atum pen birta longsi tongsekot pen adim aklong an pali dunsi Karlitang Sena Nat Choudhury tang arpum seme chepari dengponlo. Lapen ke apran karmudet Rajkumar aphan ta raikom sakhi atum pen chepari dengpon longlo. Raikom sakhi atum pen seme Rajkumar aphan karju pater tok asai dengponlo lapen ke Rajkumar abang pen seme Karlitang Sena Nat Choudhury abang kaprek apinso pen aning kechang kedokok ajoine pensi labangso alam pen chedanchot chedanchot pensi kopi koson pen lone Karlitang Sena Nat Choudhury aphan abangke apran armudetlo lapen labangso huni seme chetong nangkoklo pusi raikom sakhi atum pen pachinipon. Rajkumar aphan raikom sakhi atum pen chepari dengponsi sai ron teng pen klempon. Pini birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.